minu nimi on Helina Mägi, olen mõttetreener ja see tähendab seda, et ma aitan sul muuta mõtet nõnda, et tegutsemine tulemuste loomiseks muutub automaatselt lihtsaks. Kõige suurem probleem meil võibolla ongi just nimelt see tegevuste tegemine, et liikuda edasi, et me kipume unistama ja jääme unistama, aga me ei võta neid samme, mis on vajalikud selleks, et liikuda oma eesmärgi või unistuse suunas. Ja me ei võta neid samme, mida sellepärast, et me oleksime laisad või me ei tahaks neid samme teha, vaid vastu pidi, meie mõttemustrid on veidikene moonutatud ja me tegelikult ei tea, miks me oleme kinni seal, kus me oleme. Selle videoseeria eesmärgiks ongi jagada sinuga mõningaid mõtteid, mis takistavad sul tegelikult edasi liikumist ja jagada ideid, kuidas nendest takistavatest või väär arusaamadest üle saada. Nii et alustame siis esimesega ja küsimus oli, et kuidas alustada, kui ma ei tea, mida ma tahan. Mõttetreenerina tahaksin ma kohe sinu tähelepanu juhtida sellele samale mõttele, et ma ei tea, mida ma tahan. Ja eeldades, et sa usud, et mõte loob tunded, tunded loovad tegevused ja tegevused loovad tulemuse, ehk mõte loob tulemuse, siis ma küsiks sult kohe, et mis sa arvad, millise tulemuse loob mõte, et ma ei tea, mida ma tahan. Just nimelt, mõte saab luua ainult tulemuse, mis on tema sarnane, ehk et kui ma ütlen endale, et ma ei tea, mida ma tahan, siis tulemus on see, et ma ei tea, mida ma tahan. Ja see on üks suuremaid vigu, mida inimesed teevad, et me käime ringi peas idee, et ma ei tea, mida ma tahan ja ma ootan tulemuseks, et ma teaksin, mida ma tahan. Et esimene asi, mida sa, kui sa soovid liikuma hakata, pead muutma, on laskma lahti see mõte, et sa ei tea, mida sa tahad ja muutma selle ümber mõneks muuks ideeks, näiteks, et ma saan teada, mida ma tahan või ma kavatsen välja uurida, mida ma tahan või siis lõpuks juba, et ma tean, mida ma tahan, isegi kui sa veel päris täpselt seda ei tea, sest et mõttes saab kõik alguse ja kui see mõte saab muudetud, siis värav on lahti ja saad hakata liikuma. Nüüd üks lihtne harjutus, kuidas mina alustasin. Nimelt, kui sa ei tea, mida sa tahad, siis võta valge paber ja pliiats, tüli paber ja pliiats. Ja istu iga päev vähemasti 3-5 minutit selle paberi ja pliiatsiga laua taha ja küsi endalt, mis on see, mida ma tahan. Ja kui esimene mõte on, et ma ei tea, mida ma tahan, siis pane see mõte paperile. Sest lahti laskmine käib ainult läbi lubamise. Ja kui sa lubad kõigil mõtetel, mis järjest sinu teadusse tulevad, paperil ilmneda, siis me teeme ruumi järgmise mõtte jaoks, mis on juba targem ja asjalikum ja midagi siit sinu sisemisest, mis ütleb sulle seda, mida sa siis tegelikult soovid. Nii et alusta selle harjutusega ja lase lahti mõte, et sa ei tea, mida sa tahad, sest et siit algab teekond sinu unistuse poole. Kui sulle tundusid need ideed abistavad, sind edasi liigutavad ja sa soovid näha ka teist kahte videot, siis ma soovitan sul klikata kuskil siin lehel oleval linkil, tõenäoliselt on see video all ja sa saad selle linkile klikata siis lehele, kus sa saad endale ka need kaks järgmist video tellida. Nii et ole tubli ja edu sulle sinu tegemistes ja sinu tulemustes!